No witam wszystkich. Znowu jestem na rybkach. 8 października. Godzina w tej chwili jest 7:30. Przyjechałem tu gdzieś o 5. Wrzuciłem wędki. Nęciłem w środę kulkami tylko. I dzisiaj nęciłem gotowaną kukurydzą. Zanętą, po prostu lepiej kulę, żeby móc to dalej wyrzucić. Nie chciało mi się taszczyć łódki, żeby to wywozić. Po pracy przyjechałem, zostaję do jutra. Jutro posiedzę się cały dzień. Zobaczymy, co z tego będzie. Tradycyjnie łapię z PVA. Może to jest bardziej skuteczne, tak uważam. Ostatnio byłem na rybkach. Całkiem dawno. Nawet nie wiem ile temu, 2 tygodnie. Złapałem karpia. Pełnołuski 5 kg. Teraz go podniosę z zbliżenie. Tu do mordy mu tak blisko podejść z kamerą, jak on będzie oddychał. To ładnie wygląda, wiesz? Łowca i złowiony. Tak zwany Gdzieś karfen koło piątki będzie miał. tak zwany karfen i Karol. Koło piątki będzie miał. To jest Piękna rybka. Dobra, teraz go wypuścimy. I se żyje. Nie, to zły kierunek, chłopie. Im się błędniki świecą. Poszedł? Tu gdzieś nie w tą stronę poszedł. Kiedyś tu mi poszedł, to wziąłem go tam, wyjąłem i tam. GPS-a trzeba kurwa kupić, bo no. Jest. Niestety nie udało się nagrać. Później tylko kolega mi tam porobił parę zdjęć i wypuszczanie. I to w południe. Siedzieliśmy całą noc, nic nie było. A ten szedł w południe. Później po karpiu, nie wiem, godzinę później. Fajny lin. 40 cm szedł. I wszystko na peleta weszło, na śmierducha. Tylko, że nie byłem na tym miejscu starym, tylko byłem tam dalej. Z 600 metrów, 700 metrów dalej. Na tym łowisku nie ma dużo miejsc wędkarskich. A niestety dzisiaj też tam chciałem usiąść, wszystko zajęte. Naprawdę. Nie będzie łatwo, dużo wędkarzy. I nic. Co mogę więcej powiedzieć? Fajnie jest, słoneczko zachodzi, ciepliło się w ogóle trochę. Temperatura spadała w nocy do 7 stopni, do 6. Woda też jest chłodniejsza. Mam nadzieję, że te ryby jeszcze tu są, że nie poszły tam na głębszą wodę. Się okaże. Wydaje mi się, że ryba żeruje, bo coś się dzieje na tej wodzie. Bumbluje tam gdzieniegdzie, widzę fajnie. Może coś będzie, no. Jestem dobrej myśli. Co mogę więcej powiedzieć?
Tu o, ognisko sobie naszywałem sobie drzewa, później sobie na palownisko się ściemni. Tu się rozbiłem. Kamera stoi. Wszystko się nagrywa. Tam kamerę. Może to być ciekawe dla kogoś, kto ma problem z bateriami. Podłączyłem w ten sposób. Jest to stara kamera, dlatego mi za bardzo na niej nie zależało. Z tym, że ona ma 30 giga i pęknięty display, o, ale nagrywa. I mam tu taką baterię 12, bo zauważyłem, że jeżeli ładuję baterię do tej kamery, to napięcie zasilacza jest 12 V. Dlatego używam czegoś takiego, kabelek, i to działa. Bez baterii nie działa, bo kamera wtedy nie widzi baterii. Czyli bateria tak czy tak musi być, plus akumulatorek. O, to są moje kulki Berkleya, Coco Banana i Halibut Crab. Się rozbiłem. No to sobie siedzę. Fajny stół kupiłem ostatnio. Naprawdę super sprawa. Anaconda stół. Beefy table. Super. Duży, wysoki, wygodny. Naprawdę klasę polecam wszystkim. Nie kupujcie tych małych stolików. Te są dużo, szkoda pieniędzy. W tej chwili mam dwa. Też kupiłem. Niepotrzebnie. Chyba sobie go zrobię z niego szafkę nocną. Dobra, muszę skończyć. Telefon dzwoni. Żona pewnie. No to jeszcze raz ja. Jeszcze jedną rzecz chciałem poruszyć tutaj na tym stanowisku. To jest trochę problem. Bo jeżeli mi ryba weźmie tutaj, ja tu naprawdę mam bardzo mało miejsca do popisu. Tam stoją moje wędki, a tam są lilie wodne. I tu straciłem kilka fajnych sztuk. Wyrzucam tam w lewo. Jedną wędkę mam tak na skraju, tam dalej przy liliach, a drugą z 50 metrów w bok. I mówię, to jest problem, bo jeżeli dostanę branie, zanim tam dobiegnę do tych wędek, zatnę to często, gęsto, przy dużych rybach, one już zaparkowały sobie tam w liliach wodnych. Udało mi się tu wyjąć właśnie tą 13 kg królewskiego, piękna rybka. No i kilka jeszcze takich mniejszych. Ale mówię, 3 duże ryby straciłem po prostu. Po prostu straciłem. Tam właśnie chyba coś bąbluje. No nic. A tyle na temat mojej zasiadki dzisiaj. Ktoś będzie, może się uda nagrać, może nie. Kamera chodzi cały czas. Mam na 10, bo jest 30 giga. Mam na 10 godzin nagrywania. Ale w nocy już nie ma sensu nagrywać, tak nic nie widać. Ja jestem sam. To też jest kicha. I tak dlatego do kamery dzisiaj mówię sobie. Czyli do was. Piękny zachód słońca mam teraz. O. Ładne słoneczko zachodzi. Proszę. Piękny widok. Taki zachód słońca. Piękne. Naprawdę super. Fajnie, że pogoda mi dopisuje. No dobra, coś będzie się udało. Na razie.